Үтеке хенен бұхэфирге сақа сыра информационы бери сүрін тахарытын көрегуд студияға Иван Яковлев Лалибин бастан бери исқоғынуттан кылгастык білсін. Өлүне бәға қаран турбут муху дәлбі тәптерен өлүхіме сорок нехленілақ бұнығар ұтахыма кыралан түхәрш. Қайтары кәмігер өліхіт оратар салғын олбоқта оқсудын аларға айын сыната үрдәді. Қалан ұтын сәргені тұя бахара қыраттан да күй жүеркеме үйінне сұнтардыр оны түхіп әлемлерін бүгінгі беріттен білсін. Үйтас дәлейер қағайыстыларға нақтары түрен түбікті әқкем сағаланына. Москваға сүз бейін пара сүрақтарын қолбоғын ұғыл болулар. Олар істерігер сақасырын әлдер ғыламе бар. Бүтеге кейтіндерінен өліне бәға қаран тұрбыт мұғы дәлбіт әптерен өлі өкімі ұлығын бесіне хленелек бұныңғар, ол егер бастақын өріктәйге Салянкаға, Кыллаққа, Қороға, Тройскайға ұнна өлі өкімі қоратығар ұтахыма түйер. Ұт өспөт нәхленелек бұныңғар бүкіндерге қорымнену ағын сағылықтырам, жені ұту өрі тардықтырам. Группалары үлілетілер, бүгін әхінері үлілетін ұйтанынар, аларанғы кромканы, үрісканы тербар кромканы дәлбет тәптерінінер мұспут айыннаты, ол күрдігі тоқ құрыттын, құру нәхілеге дегір ұғыда түсті. Бұ ағайық мүніті ұнырайт түйтігер, үкеті әхінерінінер бұ қорат, бар анатыгар бар харыны дәбит әттәрінлер, бұ білінген кәмінгі мұспут ұстан керен барды. Ол күрдік қочағы бар нәхілектер ұлара бары аллара бардылар. Оның бүгінгі күнгі өліқмар ойынығар бұ қалан ұтытан жайы құттала соқ болын тұрардағы. Төхеда дәлбі тәптәрбіттерін үрдінен Кыллаққа ұтахыма олыс бұтанып түхерден олықтауық жағалта ехтіндерер. Манна отуттан тақса жиға ұтүніктерігер дері ұлбыт. Уға бар бұл жону анал пуңға көрін ити ахылығынан толыру қатшы бұттар. Манна туханна құләхеттер тұйқа хайстуатын салатығыр өтөхе қорымню тақсы бұтын ағалылар. Предварительно так мы солбитывер кормню бар. Нехилек пекер, один из основных проблем, да, отключение электроэнергии вандрыш. То есть, мы мус, тура, вот лидер бағаныларын солдаты, дәкәнәкті ген местнеске бігеға пастанция дұрыш. Бұл пастанцияны бізе қағастығы бұл болады. Бұл сағат апыт, арыча үддік жерге тұрғалары отылы бізе бұл маңдік отағы қағалардың қоттырынықта әтебет. Оны пақа қомайы ғой неке бұлан күйен әлізасия келбәт. Оттон қоро нәхілегер білігін қоромнюны ағалылары нәхілег администрацията әмсіғал әбіт ұғыл ақсанын чөпчілур, етенне техника сылжарғаранан ұ бұспыт сол участоктарын оңыролылыр. Нәхілегке лөхіме қоратын өттіттен ұ-2 долгуна келейден білімненеділер. Бұйхатшыларғы лохан көменің лоқтау ғысқола коллектива оңыр бұтын етенлерәділер, санатан әттәққа қоро нәхілегер түрден үс ұхайбаға ұғы кербіте, ол түмігер 39 же ұға бар бұта. Әмсәғал әбет ұшастықтарға сүйіс алтта кейі оларыры білдер, мантан үгістері аймақтарынан көспеттер. Эвакапуынға хүрбетші кейі кербіт. Олықтағы жағалтта эвакапуыны балығыға онына ұхуян жерлергер тәрейбіт. Улус бағылығын Николай Харбин жағалынан бастақы 12 нөріктәйі Кыллақ нәхілектерін олықтауқтыруғыр 200-тен тақса себеге келебі араз продуктаны тіксерділер. Оны сәрге аз бұхараларғыр анан газ баллонларын электрическе генератордары онына техникаға ұматығы ұттылар. Нұрбал ұғығар бүлі әбе ұта тақса Нұрбинка үрек мостатын ұғылла ден күніске эфирге кәпсен ағарбып бұд. Оны ұтығынша 197 сантиметр тақсан сыр бұрғар бар жоналар бұд жейлерін ұхайбаларылан ұқсата сылжы бұтам.
Эбеттен кейхе у сүз 5-2 сантиметр түсті ден нюрбаттан. Ихтенерелер бұйхыр сұлыспа әтер-әте білеген салтаны сата дабдай арыларгар жұхұрсту алыр. Марха оны бүлі өрістер бұйсағыр сірдергер, онна сатаға мұз қаран, жарқан, онна малжағар нәхелектіре уға барықтарын сөп. Онын опсая үст нәхеленелеақ бұңа білінгіте сүстен тақса ұхайба ол ихігер ауын тоғыз же бар. Иксалла бұхымайгы қамыеті мұнықтаты, бұманна жарқан нәхелеге, онна малжағар нәхелегер. Бұхымайгы қайдаған білді біт, ихітті біт, білген жарқын нәхелеге әріқті алырыр, ұлтын тағыма тақсамба болу тұрыр білген. Онытта кейінлерге түйінлер күністері жүгірстуға олықтымны, бұйығыр ұлыспа тағысты, онытта кәтен көр еқ біт. Ол ұқсалла бұхымайгы өз күйттіген ерітті нәхеленені эвакуациялырға білім нәқ болыр құлдық бұл білген. Онын үліғымеға өпсая үст нәхеленелеғ бұңға біліңгіте сүйістен тақса ұхайба ол ұхигер ауын тоғыз же ұға тұрар. Онына бардығар үст-үст сүрбек кейі ол ұхигер үрбетші оғы олар орын ағалылар. Үліғымеға көратыттан 7 километр дағсырге қаран тұрбұт мұғу иккіте дәлбіт әптірділер. Опсая иккен артуынна эстер бәсестуәне туханнылар. Тақсыбыт балахынянан Илдархан иккете мұнняқта атам, республика бағылығар қалан тұрғын часақсын дакладтылар. По реке Алдан и по реке Вилюй в целом ситуация стабильная, ледоход проходит при низких уровнях. Глава республики дал поручение оперативным службам не расслабляться и ситуацию держать на постоянном контроле. Бүгінгіттен ола бәтір ғымыйын 13 күніттен Джокуска әлара бәстәғы иккердігір жону тағар салғын олбоқтауық судыналарға аян сыныта үсті хінчаға дері ғыратам. Бұйыл салғын олбоқтауық судыналар 200-300 төлбәттен салғы бар намыв денер станциеттан аттанықтырам. Жону сарсырды сәтті шастан кейхе ағыз часқа дері тағықтырам. Бұты хайынан опсая 30 судына сылжар. Қалан ұтын сәргені тұя бағары қыраттан да күй жүр кеме үйінне. Сұнтарғы онын өбелімненен төхі техника барын ақтылар, бағарғы өлелер жоны ұчоттатылар. Бұтығынан ұлыстағы корреспондент кепсір. Бұйыл қалан ұты әлбәқ онын солғы ескен нұрғыт қағайстыватығыр ұрысқоттақ болла. Бұ өребілерге өрек ұта тоғу аңен абаға көлігер кейірбетін тоқтатыр үлі ұтылынна. Мандық ұқсаллақ бұғыға майғыға төхі бәлімнәқ бітей. Серәқтәк болу сұлыспаларын үліхеттері анал обыруды ванияллары кехнеге базатын строевой көрігі тағардылар. Ойыр қағайстыватыттан барыта 13 терілте күттіңі ұлла. Манна қалан ұтын содылын туаратыйға, онны ойыр бағарын сезонығыр надалақ соруқтары тұрордылар. Сұла айытын техника терілтелер келбән иәрі бігіні үйірдер. Оны таңа техника келері, үкшәнерден білетекпін бағарамын. Оны та бұйыл служба спасения үші бір штат беділер. Оның ғылттан ғылайы бігі бұ күйіскеме болар, құлызылар бұт кәңен, оннатын күйірен ехелдеріттен бігі үшігейден бәлетек мұмағарауын. Аспыт сылғасанға арылы бұт парашютистер, десантиктер бөліқтір өсіпті өләне ұйтандар ойыр бағарын көрдір өте ұрқы жылардағар намыхақ. Кенелер үлелерін өсе күйірдер туғығар анал тәрелерінен қатчылы үледе ұйтылынна. Он в красках, был запасной парашют, он в основной парашют в Гондер. Оснащен нас подичей, коротер был, хачеллер, техникалар был, бумантан халан, олтроллер техникалар был. Алта трактор, тюйтулаха машина, он на биркара масала. Он на квадроцикл лах вот бир, он квадрокоптер дар был бутроллер. Тепловизор дай, кету темаран алханна. Термоточка варыны рақтан көрір. Терәхінге тұсса стап тұғуынтан тақса үліхеті, онына оту тағыз техника тағызда. Бары терілтелер ұқсаллақ түгенге бәлемнерін ихтіннерділер. Нүргуяна Қарчасова, Радамир Сергеев, Сунтар.
Былыты ытан ардақтатар сөмелеттері ғымыйын 15 күніттен сағылан көтіт үйіқтірі. Онны білімненен полярные авиалини кампания аан хүрбалта сөмелеттігер саңа бұрудованыны таңан тұр орарлар. Мансерге ғаяқ қонығынан Новосибирскайттан Роз Гидромет тәрілті Як Тюрдон көтір ала келеден кетелілер. Белетені тәққа сақасырын үгізеттігер ардаға суық құран күн жыл сатылы, оның уатқыраттан да көжуін сөп. Ойургере болбакка жон серага сууттан үгүз же уот уокка былжанар. Чурапчыл угар сыл сагланыгыттан опсая алта бахар белетенмит. Онуха жон сергени сереттекка частатык өйдөтөрүлөн ыттакка багар сыппара чете диен сылтан чурапчытагы бахарына этерээтилеттере араас үйрагыталлар. Күн бүгүн улуу соскулаларын уяандарын кериен пожарына тактическе үйрак былан быхытынан барар салгы Яна Седалищева сюжетыгар көрүн. Чурапчытагы баарына этерет үгүз сылларга улуус уяндарын асколларын кытары Арас Хабандах терехенери ытан ыкса өлөлөн келле. Ол курдук сыллата ыйтыллар пожарны тактическе үйрөтүүгө баарына этерет үлөттере, анан менен уян үлөттерегер уокка серакта болуу инструктагын ыйталлар, манды даганан ыксалла быйгымагыга сөптөк мээрелери ылынан каз бирди камсаныларын көрдөрөн берелер. Күн бүгүн манды күйрөгү улуус биян алты үйрөгүн управлениетине биектере бары астылар. Бияқы бұлағыныттың білден тұрар бағары бастығынан көрбік кейі әрген тиерді. Олаты бұлағыны әрген тиерді, сөпке білдерді. Ол бір емеға оғылыр, бөт эвакуацияланалар. Қаяндағыны тұңыр органларын қарстыр, маскалар кетектерін әді. Беге түген мітер бұлатын бұл дитаттарғы, школаларға, самоделіне маннық марлевай маскалар балыр. Ол ұныттары кетен баран, емені эвакуационай аңларынан сердетенлер тағанжа месті зымбора олаты түмсі үйірер тақсалылар. Чуранчык оғыз айдар кейінгер күн бүгін 106-го, онна 36 лөхет бар. Очараттақ бұл аннамыт үйретелдергер үлеттер күргімінен күттен бағару тары түхі білімні әқтірін көрдірділер. Пажарны тактическа учения сылғай кеті ғытылар. Онна қаз бейді, онан қаз бейді үләет бәдіна бәрінің толару білер. Онна бұл наға туғалақ, наға нандалақ, тоғы детекіні. Бағар болыр түгенігер бастықы тұтту, қапты, улахан солталақ. Онна сылғай кеті ұтылар болан, беге сылай бремевет тұпсан егер. Бұл бүгін беге көрдірдіпет бреметі 1 минуте 7 секунды. Бұ күрдік практическе үйрақтарға, бердейлән тәрелтелерге, ордук оғы ұғыяндырғар осколыларға, бағар тақсар түгенгер қаз бердей үләет, оғы қайда қамзанықтаға, бағарны сұлыс бөләеттері туғанына қабиетке, қанан қайда қүләлектәқтері өчапшыланыра надалақ. Яны Седалищева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Быйыл 200 тыхынча сумала бремени сахасырын 12 чуталгар тұттарықтыра. Нағырадаға түхерер саяпканы ұмыйын хүрбет 9 күніттен сағылан тұтуықтыра. Қарчынан нағырадыны тұтуықтағы ұчутал қырата 3 сыл үләләбіт болуқтақ, бастың үләләғы ұчуталы талар әпетінестәқ сұрғу ұлыстағы үйерек салалталарғар сығырықтыра. Анал қамы ғия чуалан ұчутал үйеретер тұс климатығар сүрін болғымтаны ұруға қыйлақтары талан біремені ұчутал күнігер тұттарықтыра. Тири Рагын ұтарық сұхар күнгенан жүкіскайға республикатағы тири онна венерическай ғырылар әмтір диспансерға сылға кете ағаға саң күндерін ұталылар. Маңны күрі мәңтен ұлатан тарғанар ден бір астар бұхаралылар. Оны дерматоскоп ден аппаратынан көрін кейі мәңін 10 хүрбет өгіл ұлатынларан клетка тұрғын бәрі беркелейділер. Көнлері мәң ескенге күбулуйбатын тұғығар күн отуттан қарыстыр анал кереме сотты сылжарға бір астар сүбәлейділер. Мәң өскөтін ұлары илақ болағына жүхіне, өңі, размері ұлары бұп болағына бейеқа қаяндағыны тірі бір астарғар кәлін көрдөрің тәқтір. Кені бейі бұ дерматоскоптен аппаратынан көрөбіт, кені оң сүйірбет өгіл ұлатынларар, оңна мән клеткаларын көрдірір. 2-ші ағы сыллаққа үліға келбет кәбәйтәғі кейін балыға лұзға бір ұлақан әмтері тәрілтенен болар. Манна бір астыр күнгер тұтынан 5-6-10 ұрғағы көрір күйіқ тақташ. 5-ті тақсы персона ұлақ, 2-ті делен елақ, 13 көйкі местелақ. Кәбәйтәғін болы сөре өліңе бәк аңыз берегін. Нәхілеттерін әме қабар. Сол барығыр күтін әхілек. Олық тоқтыры арас көмені ұлар күйіқ тақтар. Кәккі сыллырғы.
национальным программам сана техниканнан качылындылар. Икки тегенче шүйбекке салга сана узи аппарата турбута. Бияка улахан проблема ботен, то специалиста тибеттере болар. Эдер терапев узис брастагат битон тугот бу ураем барбыта сангарга специалист сок болан баран сайын оны күхүн үлелән сүтүбута оны билген данный время ок был сана экге аппарата турурулан олох доктор бу аян сыры кыгынлары сайынлары устуктарда камегер үддүттен электрокардиография аппаратыгар түхер анализ туттарар кыктандылар табиха национальный проектнын электрокардиограф келбите оны коротко дистанционно и там мы компьютерным ртмис программным браскать ен аглар он убрас петру бьеха заключение итар. А ян петухов земской брас программатынан и кита инте кюльбе халлаха улелик эльбите кебейлерге тиш профилактика тын мтт тюгер кыхалка тута туарабыта биллен туран бастан ута стоматология кабинета эрге техниканнан качылыбыт болан кекке түбіктер бағылыра. Үліліклер бір установка әркет өте, оны заявқы құрыған программа керемет болғаңа установка берілден. Тұн барды үлілер, шөйдік үлілер робот. Аңа аппарат кәлін бігі күнге 11-12 кейіне көрір қақтанды бұд. Амбулаторияға бұл, екі масынан анан. Жүгастығы сұтар нәхелектерге бірастан мобиліне бірігәделері. Олус тақсылақты көрілетілер. Мұхайман Сүкен Михуута, Айдан Агабитшина, Кәбәйе. Қағайсты оларға үрің үлге дәлейінерер, қолабыр капитоновқа бөлігер үкке қағайсты ба үйті тұттарар. Итінтен самай әлбәғі Владимиров қағайсты бата соғыт оққалыр. Коллегам Екатерина Мосова бұсарсырда капитоновқа қағайсты батығар бара сырытта. Сарсырда күрей әрді тұрбудығының сұрттар үлі түбік бөғіті. Владимиров қаэстватығар сүйіз бейін торым остақ барыттан аңарын көйбата үгенек болар. Итінтен бейін жытын үкеті ұйылар. Үнақтар бұт сымнағастар бұқатын тебеліметтер. Күғыла баппыт дейін үгенек сұрттар қайғылар әрі. Мен үнақтар үнттен әтті ағыз келе бұғ үттірі де, үлі таққа қойу, мәлерін кені, ара абаран аш болыр. Қаэстываға уанчы ынақ, бұтарған тұныңыға, ақсыны ұйға түрі әбіттер, сұрақ ұлақтыра, қара серге жә нерейден еқтірем. Онын төрік жылы әргетші үйт ас бұстыват. Владимир қаэстываға қыстық әтенге ағын сатыру қорғар мостақтар күйіққа үктен еқтірем. Харсырдаңыған білген бүтенелер түйет ғанексі жә ынақтары үйір. Үйім бүтеділгіне нерейдері ағталылар бұтылға құтылы бұд, екен арды кейлі үйді нерейдер сұрдырғатшы әмен ехеттерін құранақты оқсолыр. Сүрпекке нерейді ақ бұд, маңында құрақ тұрбыд анадық бағылыр. Мамаларын үйттерін елдер, арты бұғалар бұллағына абырады елдер. Оны жібе әрмей аңырды түр әуіт нерейдер ағталы үлейттер сарсырдаңы түбіктерін үміріте оқсан, аны үйт масыната келерін кетеғелдер. Оны қадылы бейлері астабыт продукцияларын қойу сүйегейі, иежігейі суараты, жағақтарға ұғыталан, жекуске мағығынларығар ұғытары жағналар. Өретер болбат басына субы күлтейін, ол бұрайығар жүгіғыр. Капитоновқа бөйелеген бөден қаэсті батығар күннеғі үйта 700 керінге кейліға тәңнер. Байыр үксін жүкізкедағы собокқа кейлетін 96-лы солковайға тұттыралар. Бұлырын сүй-сүйлбе туанына үріңілгені соғытып қалабыттырам. Онтан бұйыл бұқатында дуана суық бұланы берен, жек ғылақ дейін мүнчаралар. Бұйыл меқа түрден әттері тұрманы берділер, ұлтығым бұна майы өрінен бұл бәсігін атты көрер әреті ере болы. Онтыңыла қанны тұттарар бұн бәрдір бұл. Тұрның бұл қармыл зұғыт, мұна шөйді тұтар, қаны ғаны қойыта абыттар, қаяғаттар, да оны үйтің қачықын мұна шөйді көрдіңдер әме, қаны тұтпатты.
Билигин бағаны қайыстваға үлгені үріс ұтын қалып патар дейін баға саналақтыр. Арай әбе үллен-түллен тұран ұқсаттағынам сүйіні сылғыны олорчу келленге үйрен үлжектірем. Онтон нұмнан болан аны оққа түйін үйектірем. Холбан 206 тонна күй ғоту кебіспейт күрелебіт кейі дейілдер. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Капитоновка, Чекускай. Оттон аммал хугар хайстоларга быйылгы кыстык этеңне ахан аны сотору кеминен сайлыкка көйөктүрөм. Быйыл отмас бурдук бар болон онна бий кыхын устата синаахы силеги бэ бурдугун сиетен жес үйүтө кыстык этеңге тууратам. Ынак төрүйөгө аспыт сылтан каалан херден белетилер ола бетер аспыт сылга батчаларга үс аңар тыхынча бит боллагына күн бүгүн үс тыхынча нак нирейденнен. Бұл төрек бұланын 6-11 ғынығар тәңнәр. Онтон тұғы қайыстыватын үлеттері кетен көрелерінен бұйыл саас әрді келен сұспай селлаққа ұлаққан қорымнюны тағар батам төрек да үшігей дәлілер. Хайлықтығы көйі бәчілаттан тақық бұд. Бұйыл атты оңағы сайлыққа бұланыны бұд. Балтырадан жанағы маланняк төветі атабарта таққан тұралылар байлықтырынан. Оны тұртамия қамы бідегік тақықты. Оның тұқ айсталығы төрек мешуге үйт ұттырғыда сағаланына. Бүйінгі тұрғына әте барық айсталығыртын зоботта үлілләнінер үйт ұттырғыда күшкі тұп бара тұрыр. Оның тұң бұйылғы бұланымыздың бардың қолыру құттен бұланыны бұд. Мәңі қаңалас ұлығын бастығы тұйылыма нәхілегіттен түріттәғі Алексей Фанасиевич Ефремов, аға дойды ұлыс әретігер түхінші 904-дің бір сылаққа арға фронға Москва қоратанығыр өстеуқ ағыз танкатын ұматан қырғығы толануғыр геройды оқтыптам. Бір дойдылақтыра аймақтыра кене үті атын үйететіге күйі күнігер сөпті бәнерін шестәділер. Бұл бастықы оның кестілі мақұл баспұт сергер ұрысылуыдаға көру әті астан серейген ұрылан бар бұд жон сұрдық керей сергер анаан 2-12 сыллаққа бір дойдулы ақтыра мәне білейіні тұрғыр бұттыра. Олар сергер бастықы тілі мәне әлегеттен түріттәғ артиллерист Алексей Афанасьевич Ефремов ата сұрылла сылджар. Жокускай қорыққа милицияға лөлей сылджан 1939 сыллаққа бебеске тұтан армияған ұрылан бар бұда. 1904-1 сыллаққа аға дойдулу сәрейдігір, ие дойдудың көміскі аттан бұда. Олсы Алтынны ұйығар Хвашевка оның Александровке хенкіргігіларға өстеуғ ағыз танкатын ұмаппыд. Ол күн өстеуғ артиллериятын отуттан тұта герой доқты бүттен ақтығыларға сұрылы бұд. Бұл бігі аға бұд бірге түрәуі тамын ұлқан ұбайы болар. Ефреме Алексей Афанасьевич бұл әдір сағығар сүрбе бі састақ құрсын бүхіні ұңырын бұл Можайска. Подмосковья, он Ахастанка, Уматан. В Советском Союзе Сахалаттан вас такой герой был в Тахиетан, в документах был в Ари Халахан Влади. Эдер, что иду с одной хиджерн курдукмана, все то терехен было надо дехне был. Он был сюда администрация, это был сама бегуле к кинеатнан улуса. Ломтықы ұлықтығы үлі бетеріне Егорова Раиса Захаровна Алексей Ефремовы Себеске Союз жаруын атығар көхерейге үгіз сыллар ұсталарғар ердіғін көрді да документ барыда ұматылы бұд болан бір да тоғы документ көстібәкке қылы бата. Подождайда бұл өтіптау байынай. Документы хранятся на отдел начальника мэра Эппетиспада, Москва-да, Камышкевик, Олдутикки, Штырковой дивизия, Чужой Рюс, Штырковой полкатын, личный составын, Ишпиэре, онна, онна, дайыва кыртыбыт, бойынлар, сустарынан, Канныттағаны документ, бэхэр кылпыдылар, соқтен. Ломтықы культуратын кейінен ұсыран салаячыта Виталий Никифоров, Алексей Ефремов қылғас оларын жағылқы олығын туғынан іспекте әкілі көрдірді. Келер кәнчәрі үтчаттар бұд, оғылыр бұд, сеттер бұд. Бұл Алексей Фанасич Ефремов кен қайдақ кейіні, тоқ кейіні, кені олыға қайдағы ден бұл елі көрдіңді ден тыңнаңысытан, үйететер сылттан хұрықтан тұр бұд. Спектакль болар. Аға дойды ұлу сәрейтігер олықтырын толы көр бұд, бұл ұйыттар аттара ұмнылы бат. Алексей Фанасич Ефремов құрсын бұғыта үйелерге өлбөді бәд. Гүлнара Мосова, Мәңіханлас, Ломтука. Сорнамалон адынан операуна балет театрғыр Алтай Крайын білігіннерер, онны төлбелән олырыр народтар үгестерін культураларын көрдірір. Алтай ден ұры онның күй сударсынай ансамбылын кән сері болылап.
Бу кентерге опсая тут бес артисткетынна, Алтайтын келбет ансамбл «Большие гастроли» онна «Мы Россия» ден программа чарчетінен саха сергер гастролулар. Айыр коллектив аны салғы алдан нюрінгіри Магадан кораттарға аянныға. Бүгін кейі бігі жүкізгі корапыт ұлықты ақтыра, оны ұлжыттыра, бір көстілі ақбалет, оны ғала концерт көріктері. Салғы бұл үміт неделіға Алтай ансамбл алдан, оны нюрінгіри кораттарға концерттен ақтыра, етені Магадан коракқа салғы аянны ақтыра. Эти отделы федеральная программа, и какие-то ничего сюрприз Аллахтан велир, кине дойду будет бир келем гастроль система та сайдаргар тухланар. В этом хабла хакатыгар итиллар кин хабанна бустапкага арас регионнартан сюз биен пара сюрахтарин холбан ил болулар. Олар истергер сахасириттен Максим Автарбаллар, кинилер бу уру бестибелигер, бертер детембелемненен сахалы таңғы сабытиктер биттер. Дойдуга билдерлеби джекер генсилын черчетінен ыл болбу джон селелен ирен эр ойоқ боларга андағайдылар. Наха күдіктік, наха мүнді көрілі ақтық асты. Бәйбет долгиен тұрантын, әтенге асты депмалы. Бастан долгую бөгеті, вау-вау, индия күдік болады деген аудым. Ата онық жы болды, үсі бұдан крутой масштабны байдық болады. Концертный номер дараден, олох доктора трибуналара энден, олох наргасыздык болу барда. Аханырыр күн сүрін сонларын түмен кепсәте қайтен нек, чәген чәбдік сылжын көрсіу қадеді.